पक्षदे युफम उइबा मर उइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी कमांडोना मोरेदा ऑपरेशन चधरकबदगी चेनखिबा कुकी मिलिटेंट मरी तन्मादोना हाटख्रे मोरे की कुकी नुपीसिंग असम राइफल्स ना गरी मपोट मपोट होलगा KLP दा थमख्रे इंडो म्यांमार ngamkhaida leiba मोरेदा हौखिबा अक्टोबर 18 मणिपुर पुलिस की SDPO सिंगथाम अनंबो कुकी मिलिटेंट सिंगना नोंगमैना कापतुना हाटखिबदगी स्टेट अमदी सेंट्रल फोर्सेस सिंगना अकनबा मोंगदा ऑपरेशन चथबदगी म्यांमार रोमदा सेंसिनखिबा कुकी मिलिटेंट मरी तन्मादो बार्मिस आर्मी हाटख्रे थाजबा याबा मफमदगी फंगबा पाउ असिन हाई मोरेदा कंबाइन फोर्स ना अकनबा मोंगदा ऑपरेशन चथरकबा असिन मरम ओइरगा leiba yaraktabadagi kuki militant sing Myanmar romda sensinagi ngasi ayuk pung mapan rom tarakpa adwaida mori romdagi Myanmar da sensin ki kuki militant kharaga Myanmar gi namfalong area da hana dagi leiramba tatmadogi percent kharaga nongwai kamnaki maduda kuki militant ani si ki bagaloidina atoba militant ani puna faraga poke nagalam romda mori dagi kharomda kilometer khara chatlaga Myanmar gi ngamkhai manung da leiba comfort area da sukuki militant singa tatmadoga khothongna bada kuki militant ani seki haire mafam asida hanadagi post hangduna leiba tatmadogi kangpu amada militant sing aduna landarak badagi akan bamong da khothokna ba hawkibani ana thajaba yaba mafam dagi phangba pawasina makhathana haire sairaga sida hawkiba october 18 da more eastern science school gi ground da SDPO ananbo nongmena kaptona hatkibadagi manipur police commando Manipur Rifles IRV amadi BSF की अहनबा फोर्स क्या मरम चांगसिन स्पेशल कमांडो की SB थोक्सोम कृष्णा तोम्बी की लिसिंग मखादा अकनबा मौंगदो ऑपरेशन चथा हाउखिबनी पुलिसिंग असिना खुलाई पाइबा लेरमगनी खनबा मफम सिंगदा खन खन दुना फाक्तन ऑपरेशन चथा हाउखि मदुदा सिंगदा मियोय निफु गमरी फागतबगी मनुंगदा म्यांमार की सिटीजन कुंथ्रागनी थोय यावरमबा धेंगनाख्रबनी मसिगी मनुंगदा मियोय तरा इम्फाल दा पुरकदुना साजिवादा लेबा फॉरेनर डिटेंशन सेंटर दा थमखि हरिबा मियोय तारा असगी मनुंगदासु PDF की कमांडर नि हाइबा मियोयनी यावरमबा थेंगनाख्रबनी मखाताना ngasi सिक्युरिटी फोर्सेस सिंगना अकनबा मोंगदा ऑपरेशन चथबदगी मोरेगे खुंजा सिंग मफम बदु थादोक्तुना लांजेनाखि मरोयना नुपी अमदि अंगांग सिंग मनाक नकपदा लेबा सेंट्रल फोर्सेस की कंपनी सिंगदा संजफम लौनरबा सेंसिनाखि हाइरे मखोयना मोरेदा लेबा BSF की केमदा संजफम लौनरबा पर्सन सिंगी मखोंग फावबा कोलगा हाइजखिबा लैखि अदुबो कॉम्पिंग ऑपरेशन अदुदा काहेनबा थौंग अमदा चथखिबा लैते अदुबो कॉम्पिंग ऑपरेशन अदुदा काहेनबा थौंग अमदा चथखिबा लैथबा ऑपरेशन अदुदा सेंट्रल फोर्सेस सिंग सु पुन्ना चथदुना लैरिबा मरमना BSF की माइकेदगिसु खुंजा सिंग अदुबो थेमजिनदुना मसा मसागी मयुमदा ओइना निंगथिना लैनना बखंगनगी अदुबा सिक्युरिटी फोर्सेस सिंगना हारिबा वाफम अदु यादबा मखै मोरेगी कुकी खुंजा सिंग अदु आर्मी कैम्प सिंग अदुकी ममांगदा अहिंग फावबा यारेक्तुना लैनके अदबंगासी अयुक अंगनबदगी हौरगा असम राइफल्स की गाड़ी कयादा कुकी सिंग अदुबा मखोय की लोकेशन पॉइंट KLP दा होंजिंदुना थामखे KLP असिदा हानदगी हौना मैदैगी खुंजा तरागा तरुक चंगजफम लौदुना लैबा मरमना हारिबा मियोय सिंग असि स्टेट फोर्स सिंग की मरकदा ओइना थांबीरो अन असम राइफल्स की मैदैगी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ता खंगलकप लैरे पुलिस की मैदैगिसु मथक थोंगबा सिंग की ऑर्डर ngairi हाइरे नकला मरुमदना मितै लिपुन की प्रमोद सखंगदफसना कापसिलंबा नोंमै मरुदगी सामनादा नाथोगौरे स्टेट गवर्नमेंट इम्फाल मनुंग द लॉ एंड ऑर्डर की फिबम फगलगले हाइरगसु ngasi ayuk masakangdabasina मितै लिपुन की चीफ M प्रमोद नोंमैना कापतुना हातनानबा होनरंबदगी सामनादा नाथोगौरे माकी पुंसी टेमसिंगनबा होनरक्लिबा सकंगदबसिंग बदकदा प्रमोद अकनबा सेक्शन वफम थमग्रे ताउदोगदु ngasi ayuk pung 8 khara helakpada Imphal West District की लंफेन पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा लंफेल पादगी सीजा हॉस्टल्स लंगोल तमना चटखिबगी लंबी NIT मनाक थोखिबनी हाइरे पुलिस की पाउनहाई मितै लिपुन की थाउपुरेल मायंगबम प्रमोद सही यंखै गनिथोय अपोपगी मिंग लैखित्रबा गौर मंगलना ngasi ayuk sagolban sayang kurau मखोंगदगी मागी ड्राइवर लौकरकबम जोनी सही कुनगा तरुक अपोपा लैखित्रबा ओकेनगा माकी सिंगमैरों की मयुमदगी ngasi ayuk Bolero Aman 05 A7410 द लंगोल द लैबा मिदै लिपुन की ऑफिस तमना लाखपगी लंबीदा खुदोंथिबा थौदोगदु मयोंगनखिबनी मखोयने नसिजा हॉस्टल सटखिबगी लंबीगी NIT मनाकता लैबा दुकान की ममांगदा गाड़ी अदु खामखि गाड़ी अदु खामलिंगैदा लंगोलदगी लंफेल तमना थौरखिबा हिगोक मजुगी कार अमदा तोंगलखिबा सकंगदबसना नोंमै राउंड कया कापसिनदुना अटैक चथरमखिबनी
Sakhangdabasina kapsilampa nongmai marusing adu pramona tongliba gari adugi maning thangba saruklomda panki. Adu walaibo pabadi pramod amasung driver ga thangnana mamangda phamlambana asoka pandi nanghaudre. Kanana kari gidamak etegadu satharam khibano ai pakhang bangamdri thawdogadu ga mari leithan alampet police station case am lawkhatuna makadana thijin bagi tabak sathari hairi. Thawdog thokpam da mobile forensic team laktuna yengsin khiba ga loinana makadana thijinana bagi damak bolero adusu sesdaugre pramod tongliba bolero aduda nongmai maru kya pan khiba gi makhun sing leram ki hairi. Nongmai mangbagi case KRA amasung UKLF ki chief singna Assam da transfer tawbinanaba Supreme Court da haijagre. Second Battalion Manipur Rifles ki Armed Court Armory dagi nokmai mangkiba ka mari lainana NIA na lakut kiba case ase Manipur dagi Assam da transfer tawbiu haina ngasi KRA ki chief amasung UKLF ki lusing bana Supreme Court da haijarakle. KRA Koki Revolutionary Army ki chief David Hangsing amasung UKLF United Koki Liberation Front ki lusing ba Luna Khoson haukipna Supreme Court da case transfer tawna batharakiba petition adugi matungina Supreme Court na khulai mangbagi trial asi state daugre NIA da notice issue daugre. Supreme Court ki Justice Avoy S Oka amasung Pankaj Mithal na issue daukiba notice adugi matungina NIA National Investigation Agency na notice asi Englishing ani kunga mari ki January taragani thoida paukum pirakadabani hari. Petition asi Code of Criminal Procedure ki section 406 ki makada file tawrakibani Petition adu da pallibo wafam di Manipur da hauzik thokliba irang asina maram oraga case asige Wayal Manipur dagi Assam da transfer tawbiu haibani. Awang bathak da khulai mangbagi case asi NIA da sinnabaga loinana IPC ki section 120 clause B amasung 409 amadi Unlawful Activities Prevention Act 1967 ki bakada case register tawkibani. Agency asi ki mikadagi Englishing ani taraga mapanda charged file tawbaka loinana hauzik Bednisar Oiriba Mioi Ani Asi Equus number 10 amasung taraga mathoi oina yauribani. Englishing ani taraga nipanda second Battalion Manipur Rifles ki Arms Code dagi khulai mangbagi case asi da mangkiba khulai sing asi KRA amasung UKLF yauna tongan ba separatist outbase sing da yon ki hana maral siribani Bednisar sing asi khulai yon ba asi da mafung fana Chennai hana maral siri. Aduwa Bednisar Oiriba David Hangsing asi Englishing ani taraga mapanda bel phangki Bednisar number 2 Oriba Lonkhoson Ahokimna Englishing ani Kungani thoida bel phangkibani. Prosecution gi maikadagi Englishing ani kulga humdoi gi me home phopada witness nifan examine tawbuloigre adumanamak Manipur da thokliba irang asina marum oraga case asigi trial khumang sangchinba ngamdana lakhibani. Bednisar gi maikadagi Imphal da case asi sathabada makhoi gi punchida akiba kaya mai unagani hairi. Mai lambi len mari uhinanaba pakthogadaba chang saurakna lepthokre Wagaidel dagi minodong fabaki lambi ki nakalda pot thamsiliba sing laukthoknanaba khangankre. National Highway number 137A mai lambi asi matamga chunaba mongda len mari pakthoknanaba gidamak Manipur Sarkar ki Public Works Department na thawrang tawbaka loinana hauzik leiriba phibam asidagi pakthokadaba lambi ki chang chaurakna lepthokre. Amaronda National Highway number 02 Wagaidel Tidim Ground ki Minuthong Phawa asigi nakanda kanagumbana construction material sing paisinba gari parking oisinba amasung fataba folam sing langthokba si mari leinaba sing tha asigi taruk phawa gi manungda laukthokna ba khangankre. Public Works Department na thokpa zero lamagi matungina wahengbam laikai dagi kaksing phawa gi lambi asi len mari gi wenana ba thawrang asida propose right of way PROW Pakto kadaba sangado wahengbam laikai dagi ningthemsa karong phawba kilometer 4.35 asigi oinadi hauzik leiriba phiba masida adumak oigani. Ningthemsa karong dagi mai Imphal phawna meter 26.50 pakani mai Imphal bazar gi oina hauzik leiriba sang asi adumak oigani. Mai Imphal bazar dagi usuwa phawna meter 26.50 pakani usuwa dagi wabagai lamkhai phawna meter 30 pakani. Wabagai lamkhai dagi Kaksing Bazar phawna meter 26.50 pakani Kaksing Bazar gi oina hauzik oiriba phiba masi adumak oigani. Kaksing Bazar dagi Kaksing lamkhai phawna meter 26.50 pakani. Highway asigi ahuba saruk Imphal gi wahengbam laikai dagi Kaksing lamkhai phawba gi apunba asangba si kilometer 44.509 sangani hanasu zero ladun hairi. Zero ladun makhatan hai matakta piriba lambi pakpa gi sang asi project preparation finalization tawrakpa matamda ahongba khara sulak phayai
Maramaduna lampi pakthokpagi project asi thintaba leitana thabak oina onthokpa yanhanabagidamak lampi gi nakal da state lane da kanagumbana tongan ba instruction sajinba amadi lam khopsin ba si mari leinaba party sina athubada lakthokpiu hairi makhatana public works department na thokba atopa notification amagi matungina national away number 02 kwagaitel tidim ground gi minuthong phawwa asigi nakanda kanagumbana construction material sing paisen ba gari parking oisin ba masung phadaba polam sing langtok ba si mari leinaba sina khudak da lakthok piu hairi zerola dun hai NIS 02 gi kwakethel tidim ground dagi minuthong phawbagi kilometer 5.27 gi asangba lambi ase inglising ani kungani thoi kulhumdoi gi EVC mota NIS division na lambi sembagi tabak haure lambi sembagi tabak asi pangthokpada lambi nakal da paisileba madhi thamjileba polam sing hado parking oisin ba asina lambi sembagi tabak da amadi traffic da chauna kaiba pire wakat mifam SDPO anan hanpada senaba kugi militant sing pungni fugani pan gi banung da futhogo security advisor Kuldev Pham thadogo Unified Peace Coordinating Committee kombina sinduna mori da matau tauringai da SDPO singtham ananbo kugi militant sina minungsi leitana hatok phigiba yaning da phongdoktuna ngasi kumbi bazar da wakat mifam chathagre wakat mifam aduda saruk yakiba moirang them Romabadi nahai moregi SDPO anan kugi militant sin hatokhiba ase State Post kuki singna khudthare haibagi mayek laraba khudamne Chin kuki lalobasina center na terrorist ni aina lebak miyam khangna lakthok piu maramasna DGP in charge Kuldev Pham thadokadabani CM Birenda home ki sabjaba sakti sinagadabani haiki wakan mi phamadu da saruk yakibi khudingna minute ama tuminna leptuna laikhidrawa anangi thawaina lairam lenda igna singna lehen biu haina mapuda thawni ki amaram da moregi SDPO CIS anan mihat da chenaba kuki terrorist pungni fogani pan gi manungda manipu laikang puto gadabani hauze ki oina security advisor oiriba Kuldev Pham thadogu an apun balof ningthau khong anti drugs campaign ADC Besnopur district apun ba kaithel phambi ima love and women wings na punna sinduna ningthau khong kaithel dangasi wakan mi pham chadakre wakan mi pham madura saruk yakibi apun balof ningthau khong gi vice president RK Tombis na hai mori gi SDPO CIS Anand Kumar Mangak thangna lelaga hat paduna nongmaina lumduna kaptuna hat ki bathawong pangdabane maramaduna state asigi miam punsinduna koki la lobasingda para tambirasi India gi fiba nungda sangkhibadagi ekoi Indian ni khanduna lerikliba si obibagi mhutta hojik Manipur da thokliba irang asigi asumaran khangna lengak wairiba prime minister amadi unit of minister na tumdana leibagi mhutta koki na lalamle koki muthallu mitaina lalamle mitai muthallu masigi mhutta yengduna leiraga punglon gi matungina jagoi saba asidi yaningde Makhatana miyamna Delhi da chatuna agitation kya sangchalakri ngai Sandan government amadi state lengak ta irang asiloi silu haiki Nakalamarom dana internet hingbagi mayukta nagana namna taba mafam singda economic blockade chathaba hukre Manipur langan internet ki athing ba thamliwa amasung college singi assistant professor Samaga Marfudra lawbagi recruitment ki fal lak thok tababo yaning da phong dokduna ngasi numidang waram dagi nagana namna taba area da economic blockade chathaba hukre Azam ki blockade asibu Senapati District Students Association Tangkhul Katamnau Saklo Naga Students Union Chandel Rongmai Naga Students Association Asawutkre Haukiba October kunga tarukda Manipur leka ka Naga Students Association Anzam ka khuriak pinakiba Jana Cherolda Yaukiba wafom sing lekang na tabuk on thorak dabadagi ngasi dagi matam kaktaba economic blockade asi sangsen bhaukibani October kunga tarukta khuriak pinakiba Jana Cherol aduda yaukiba wafom sing ki manungda October kunga tarukta faraga damit mangani ki manungda Manipur da thamliba intern ki athingba asi state asi ki fibam yenglaga Laukthokpa masung assistant professor Samaga Marfudra lawbagi recruitment ki fal November ani phawbagi bangda fal laukthokpada yana kibani Lenga ka yana kiba wafam sing thapak oin onthorok dabane maram orga hokiba October kuntraga mathoida Tamenglong district ki Tamai headquarter da pangthokiba Anzam gi anisuba legislative assembly da blockade asi tawnarba warip laukibani Anzam gi makhada ba unit chinga masung mari leinaba body sing mute ching chawna chatagiba mifam aduda Ansan gi Handukladaba khongjang adu hena kansin bamongda maka changsinadaba phireba dulaukibani Anzamna state asida internet thingba ki mewok da chap chana lebli loinana yana ki bawafam singadu thabak don thokdaba abistan limit adu da yauriba punamaki marak da laina ki bathajaba du manganbani loinana chamal amasung Manipur lenga ki marak da khodiek pinakiba memorandum of agreement adu da yaukiba wafam singadu thabak to onthok tribu fawwa economic blockade asi chathagani hana ansamna phongdokiba laikhrabani
स्टेट की लेंगा की कॉलेज सिंह ओजा सिंह अवाट लेरिफा असि यंगलगा अंसमना लेंगा का जाना के असिस्टेंट प्रोफेसर सामगा मरफुद्रा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस ता लौननबगी फल्लदो नवंबर 2 फाउबगी मनुदा लाउथोकलगनी अनस मिनिस्टरना फोंदोखिबदु थबक तो अनथोकपिदना लेरे मरगसिदा अंसमना गौरिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट की खोंजंग असि SDSA TKS NSUC अमसुंग RNSO एमना सावटकनी हाना लाउथोकरे Oktober kun ka daruk da lenga kan sam ga yana ki bo wafum lenga na thabak to onthor ta bagi matang da October kun tha ga mathoi da Municipal Legislative Assembly na lokhi bo wari bado saugan na bo wari lori hai ki miyam na su khongjang as da mafung phana saugat piu hai ki amarom da rongmai naga students organization Manipur na su ansam amasung lenga ki marak te yana ki bo wafum athu bada thabak to onthor kani hai bagi thajaba lei hana su thajaba phongdo ki loina na masiba thabak to onthok tri fawwa asam da gauri ba matam kakta be economic blockade asida mafung phana saugali hai re Kuki Jogi MLA Tara Muri gi drama da yausil lagle police commando singna kuki nupi sing molest tawre hana pau thoragle Manipur gi yamna maru iba mapam am oriba More town bangak sen bagi thabak tawriba Manipur police commando singbo More dalhendana ba kuki sina sangsilakli ba drama da Manipur gi tokhaiba lengak taliba kuki MLA Tara su yausil lagle commando singbo nupi angang da biot minai sakhabagi maral siragle Manipur Legislative Assembly gi kuki Jami Ma MLA Tara haina mingthon da kuki MLA Tara aduna kodek piduna November ani da thokwa apunba press statement amada hai Tangnopon district da khundari ba kuki Jomi Mar forum ki upai lai chitra basam jaraba miyam gi mathak ta Manipur police commando singna ka hen ba miyo bagi minungsi maset amata yaudana masage madhaudagi henthokna ka hen ba thabak kya chathari hairakle Zerolo dana makhatan hai hokibo October kontra ga mathoida SDPO More Singtham Anand Kumar na More da thokpa laibak thiba thodok amada laikidaba matungda More da leftana chatharakliba operation singda commando singda kahan ba thawong kya chathare hana maral sikhe Police officer ama masagi mathau tawringai da laikidaba adubudi awaba phongdogi adubo Tangnopon district amasung atai mafam singda state force ina miyam gi bayukta kahan ba thabak sing chathaduna lagle mafam adudagi phongba pawgi matungina November amada Tangnopon district Sinam kuki village da landaduna jum amasung landhum gari kya Manipur police commando singna amaga thathawan kre More da chathariba operation as the state force in mai thava nongmai pangkap ta kafa miyam gi lanthum lut dawwa gari sing amasung jum gi polam sing sanaluwa sesang lighting gi polam sing amasung selna sing ba lawba guloi na napi angang jawna miyoi kya bo manang na pu umang da tanthok piri ana maral sinakli nupi kya pa damtina fu ba amasung molest taw badagi manak nakwa osna dalai ka nari ana sapong dorakli thogi ba thawdoga du da senari ba maral laiva sing phana na ba Manipur police commando singna akan ba pressure Lairambadi jai aduba Manipur police commando sing amaso state police person singi kahan balisat adubudi ngakpi bangamloi Hausik sa dariba irang asida ko ki Jomi Mar forup ki miyam gi mayokta hakthingna na ladarak bagi thokdok kya thokiba adudagi state forcing da miyam na thasa balairak dre ko ki Jomi Mar forup ki miyoi sina khundaba mafam sinda Manipur police commando sing hasi thambagi mayokta sandran government jauna tongan ba firm sing da takna duna lakli bane adumai namak More da commando sing masing hena thaji lagli marmasna India laga ki Ministry of Home Affairs na hiram asida miyang sangpito na More amasung atay kogi Jomi Mar sina khundaba mafam sing thamliba commando sing lagthok vikina ba amasung makoi gi mhota Sandran force na mhot chindok pina ba apel dawri Luina na mara level state police amasung commando person sing matak da logi hoiba serak bibiu hana serolo duna phongdorakle serolo duda saitu assembly constituency gi MLA Hagwelet Kipgen Tangnopon AC ki minister Latpau Haukip Susanpur AC ki LM Khaute Kangbukpi AC ki Namsa Kipgen minister Tivaimuk AC ki MLA Ngursanglur Sanate Saikot AC ki MLA Pauliyelel Haukip Singat AC ki MLA Chilunthang Henglep AC ki MLA Les Jamang Haukip Saikul AC ki MLA Kimniyo Haukip Hangsing amasong Thanlol AC ki MLA Ebongzagil Balde ki Mochinba amanu khurek pekhe Nakala maromdana Uki MLA Tara punsi chupa kasum sangda thamdri fawwa ingtapa lairi haibigano Separate administration taliba kuki MLA Tara NSA panduna mapunsi chupa kasum sangda thamdri fawwa amadi disqualified tawdri fawwa makhai lamdamaste ingtapa lairi haibigano ingtapa lairi aiba wahai asi yabangam loi aina khoiramban kaithel coordinating committee ki convener Laisram Wangbi memana phongdokre Ngasi press club da pangdok pawgi mifam amada SDPO Singtham Ananda laikidabada mididani tupina leptuna awawa phongdokhe Makhatana Laisram meman haiki huranba kuki singna MLA Tara jauna separate administration talakpadage mayahum dagi ngasi fawal lamdam masida tangdu laitadana leire
masida moreda gari gidamakta state force sangba yadana lairambano aduga hausina gari gi sangba yaribano haibasi laingakna pakhom pibiyo kogi MLA tara NSA ek palaga kasum sangda mapunsi chupa thamdrima makai amadi disqualified tawdriba makai Manipurda ingta palagli haibasi laingakna haibiragano khangawdana moreda SDPO singtham anana asengba asumbagi maira amachukat biramle hauzik moreda state force sangduna combing operation chathare huranba kukila lova khulai pabis na mangda phawba mangphang na roida asa amada taliba separate administration asigi matangda kakka tawduna lamdam masida irang thogali ngaside moreda sangbangam dana lerambe state forcing sangbangamle nan gaina India amasung Manipur lengan sangbangam lamdabagi maram karigino hausina sangba yariba asigi maram khangning ba phawrak padagi Manipur lengakta hangjabani masida lengang na lawthup lokoi leitana pakum bibirago ingta pathuwaiwa kugi MLA tara lalhaubo oibanina NSA panduna mapansi chuba NBN lusing liba BJP lengakna disqualified tawduna chairak pigedabani committee asigi coordinator Y IBM an haiki midai police ta kogi na nongmai kapna halibasi kogi da midai na kapo eram lagade kari warakani lamdamas na leiriba kogi sing terrorist ngaktani aduga SDPO sing tham anan haliba loop adugi president so oiriba loop aduna athu bada terrorist ni hala laukto kadabani India lenga ki miyang dasu sing tam chapmana ba miyang da yeng kadabani hana fong toke aroibada content sing asigi markui ba pau khara asiba pau dam jariba Manipur local news YouTube channel asedagi yang beriba punama padaga jari channel is atom da kana badi subscribe to be business subscribe to be like and share to was a copy of Namako Amakana Tagasari.